Нӕ республикӕйы зӕххытӕй куыд пайда кӕнынц ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы цавӕр проекттӕ ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй ӕрдзырдтой оперативон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, фарон аз Ӕрыдоны районы радих кодтой зӕххытӕ, цӕмӕй дзы инвестицион проекттӕ аразын райдайой. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг бабар кодта муниципалон сконды разамындӕн программӕйы куысты тыххӕй бӕлвырд информаци сӕмбырд кӕнын. Уыимӕ ма республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады бӕрнмӕ гидротехникон амӕддзӕгтӕ раттынӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты фарстайы фӕдыл Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы фӕнды, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ районтӕ иумӕ регионалон операторимӕ ӕмгуыст кӕной. Уыимӕ ма горӕты администраци хъуамӕ бацӕттӕ кӕна курдиӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы санитарон-эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстон национ проектты бацархайынӕн ахсджиаг бадзырдтӕ бафыста федералон профилон министрадтимӕ. Ныр цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты, уыдонӕй хъӕуы раст спайда кӕнын.